Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mè' santai, Tè, iyâ, Tè. Oh, iyâ. Minta kopi, Tè. Kok kotor dulu, yâ? Iyâ, ènom. Bânnya'-bânnya'. Jhâ' ngènom nang ngoca' sè nya'-bânnya'. Tadâ' lakona, Tè? Adâ'. Yâ, ko' minta tolong, Kak. Engko' pola ta' tao. Apa? Kan tang ana' satèya libur sakola. Iyâ. Lho. Pas bi' ibuna rowa èberri' RP. Hah? Èberri' RP. RP? Iyâ. PC. Bâ bânnè. Arowa pekerjaan rumah ca'an. PR. PR, bânnè RP. Mon RP, PC, mon PR, pekerjaan rumah. Oh. Berbeda, iyâ, Indra. Iyâ. Iyâ, Tè. Jârèya engko' ta' tao ongghu, ko' minta abâlâ, la. Nga' kemma. Iyâ. Kemma. Iyâ. Budi beli telur 5.000. Iyâ. Beli roti 5.000. Iyâ. Berapa uang yang dikeluarkan Budi? Kakè wi, jhâ' karongo neng ngajhi la ta' tao. Ta' tao, Tè. Bânnya' nolèr, yâ. 5.000 ètambâ 5.000 rèya. Dhâddhi berarti ollèna 10, 10.000. Ma' bisa 10? Cè' jhâ' nol bânnya'. Yâ, jhâ' bitong mon nol la. Ada 5.000 ètambâ 5.000 sè èpakalowar Budi, berarti 10.000. Oh. Ih, orong aja entar dâna kakè wiwi. Dhâddhi 10. Ih, 10.000 jiyâ. Iyâ, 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 iyâ. Bâ iyâ polè. Bâdâ polè? Bâdâ. Oh, pokokna pang-ghâmpang ollè dhibi' marè, wi. Ta' tao, Tè. Yâ. Nah, kok ngèdingngaghi bhâi. Budi. Yâ. Pergi ke pasar untuk beli beras. Beras yang dibeli Budi 1 kilo seharga 45.000. Iyâ, bhender jiyâ. Berapakah batik? R, T, R. Butir. Butir yâ, butir. Calènok butir bâdâ bunto'en. Butir beras tersebut. Dâremma, dâremma, dâremma. Berapakah butir beras tersebut? Sekilona, dâ' iyâ jiyâ. Oh, yang mas mètong beras. Yâ, kakè kan pènter, Tè. Makè pènter mas mètong beras. Dâremma tao akhirnya. Iyâ, mon tèngkan sè lambâ' engko' la kala pènter, wi. Ajiyâ beras sekilo, kan? Iyâ, sekilo, sekilo. 35.000 butir. Ma' tao kakè bitong dâremma cè' sakejjhâ'ân. Oh. Ella la, 35.000 butir beras. Mon ta' parcajâ kakè bitong dhibi' dâggi' ka roma. Tengnga'na bân sakilo naker, tabitong. Sapa sè mètongnga? Iyâ, berarti jiyâ ollèna la. 35.000 butir beras. Bhender kèrana? Bhender. Iyâ, iyâ, iyâ. Posang, berarti 35.000 butir. Butir beras. Bâ, iyâ polè, iyâ polè, iyâ polè. Arapa? Budi mempunyai kelereng 10. Kelereng Budi hilang tiga. Sisa tujuh. Iyâ bhender, mon èlang tello'. Apa rè, Tè? Ko' ta' lihat, Tè. Kemma. Iyâ. Kakè wi, jhâ' pajhâng arè ta' tao. Ta' padâ. Arè tolèsanna na'-kana' gaul, na'-kana' ngodâ. Oh. Dan. Dan. Dan sekarang. Oh, salah. Apa? Dan siapakah Oh. teman bermain Budi? Ghellâ' ketemmo na bi' Budi. Ta' ngatèla'è Budi. Enjâ'. Engko' nemmona bi'-dhibi'ân. Adâ' bhârengnga. Samènè. Teman bermain Budi. Duh, ella, yâ. Engko' lambâ' ra-kara Budi rèya ta' ongghâ sakola. Iyâ, nya mangkana lèn di attas lambâ' rè Budi waktu sè tanya'aghi. Berarti Budi rèya sè ta' maongghâ'ân orèng. Iyâ la, Kar. Adhu. Anèng yâ ollè 100 tangana. Yo, la, bânnè Budi. Iyâ, bânnè Budi. Soalla bânnè Budi. Mon Budi, jhi rowet. Engko' lambâ' rèya. Asing emporan ngala' kalèro, ngala' jurusan. Iyâ. Jurusan Budi. Oh, jurusan Budi boleh rèya, padahal Budi la. Sè ta' maongghâ'ân kan Budi. Iyâ, kè laèn jurusan. Jurusan Budi. Bânnè, arè engko' anu. Lambâ' jiyâ. Engko' ghi' sakola ghi' ngala' jurusan anu. L2. L2. Apa L2? Ta' tao L2 kakè. Iyâ. Anu, apa? S2. L2. L2. Ajiyâ L2 singkatan. Lolo. Lolo. Iyâ. Biko nyaku mon L2 tadâ', mon sataon engko', mon S2 bâdâ, mon L2 tadâ'. Oh, engko' kan ngoca' kalèro ngala' jurusan L2. Dhâddhi, sakèng engko' ngala' jurusan rèng dâlem, nemmo lako calon engko'. Nemmo lako apa? Iyâ, nemmo lako ghâmpang. Sakèng andi' jurusan rèng dâlem jiyâ. Ghâmpang lako, makè bâ'en ghâmpang. Duh, jhâreng kakè, lambâ'. Arapa ta' ngala' jurusan rèng dâlem? Padâ kakè, arapa ta' ngala' jurusan rèng dâlem kèya? Dâlâ satèya, ta' andi' lako ngisdel-ngisdel ngarèya. Iyâ, la, Kak. Nong kopin ta' patè. Bae, itu. Iyâ, iyâ. Kopi apa, Teh? Kopi celleng. Bânnè kopi Tulungagung. Bânnè. Pak. Apa, Cong? Mbok ance sarè, Pak. Apa sè engko' neng dinna' rèya? Engko' nyarè kakè, Pak, è roma. Iyâ, adâ' jhâreng engko' iyâ mènta bâlâ. Arèya PR kakè rèya, ca'an PR, ca'an. Ca'an kakè ngerjâ'aghi tugas è roma, Pak. Apa iyâ, dinna' bânnè roma, apa kandhâng? Ajiyâ apa? Arèya PR, tugas, yo. Bânnè, jiyâ, Pak, iyâ tugas, Pak. Oh, arèya. Bolo. Arèya ta' tugas, yo. Apa rèya? Ih, kakè wiwi. Iyâ, rèng ta' tao, Teh.